Tá seaimpín na hÉireann, Raonaithe na Croise, tar éis imirt i 7 gcluiche ceannais Craobh Uladh ó 1998 agus níor chailleadar ceann fós. Tá athrú amháin deireanach leis an laoch Oisín McConville ag tosnú in áit Francis Hanratty. Tá stair fada ag Naomh Muire Boireann i gCraobh Uladh chomh maith. Bhuaigh siad chúig chraobh sna hochtóidí. Tá foireann óg acu ach atá fós ag forbairt agus beidh siad ag brath ar cheannaireacht ó Dan McCartan agus Kevin McKernan sna cúlaithe agus óna gcaiptín James McGovern sa líne lántosach. Anois Conall McGovern á bhualadh sin isteach sa chúinne ansin. Smachtaithe go maith ansin ag an gcaiptín James McGovern. Amach anseo chomh fada le, tá sí gnóthaithe ansin arís ag McGovern. Ach tá sé faighte ar ais ag seaimpíní Ard Mhacha agus seaimpíní na hÉireann agus amach leo agus tá siad ar an ionsaí anseo i bPáirc Lúthchleasaíocht in Ard Mhacha. Teacht amach leis ansin tá Danny O'Callaghan. Buailte isteach ag O'Callaghan, tá sí faighte ag Clarke taobh istigh. An brú ag teacht isteach ansin uaidh Gerard McCartan, fós aige, seans ag Clarke agus tá an uillinn fíorghéar, ní dhéanfaidh sé difríocht ar bith, tá an fear seo ábalta na scóranna a thógáil, fear atá thuas in Ollscoil Scoil Mhic Ardáin, tús maith curtha leis. Slua breá bailithe isteach anseo, tá an ionad seo go hálainn, ionad nua a forbraíodh le cúpla bliain anuas. Ryan McGovern anois agus tá siad ag Naomh Muire, Boireann agus tá siad ar an ionsaí arís. Ach ní raibh an pas sin thar mholadh beirte. Teacht amach leis tá Stephen Finnegan. Síos an líne ansin. An t-uafás spás anseo ag Kernan agus ag leaids Raonaithe na Croise. Tá sé osclaithe amach uilig. Liathróid fada isteach arís agus sí faighte arís ag Clarke. Scileanna sacair á thaispeáint aige. Tá sí faighte anois ag Aaron Cunningham agus sin scór eile. Aaron Cunningham an t-am seo. 3 phointe ag Raonaithe na Croise gan scór ar bith ag Naomh Muire fós agus sin an fear atá ag cruthú agus ag scóráil, ag cruthú agus ag tógáil na scóranna. Cic amach teacht anois faoi Cathal Murdock agus gnóthaithe i lár na páirce ansin ag an bhfear lár páirce agus feall déanta ansin ar an réiteoir Martin Higgins. Agus deis anois ag Naomh Muire arís ach arís ní raibh an pas sin thar moladh beirte. Teacht amach leis Aaron Kernan, fear a bhí mar laoch na himeartha sa gcluiche leathcheannais in aghaidh Baile an Doire. Buailte síos an líne arís agus arís sé an fear seo atá ann arís, Jamie Clarke. Liathróid iontach uaidh Clarke ansin. Tá sí faighte ag McConville. Fós ag McConville. Cruthaíonn sé spás dó féin ach ní thiocfaidh an ceann sin sách fada díreach isteach i lámh an chúlbáire ansin agus Cathal Murdock á ghlanadh amach arís ach ní raibh an glanadh sin rómhaith. Tá sé faighte ar ais ag Raonaithe na Croise arís. Blocáil déanta go maith ansin i lár na páirce ag Anton McArdle. Faighte anois arís agus tá sí fós ag Raonaithe na Croise. Anois tá sí ag David McKenna. Tá sí buailte isteach ag McKenna. Scór maith an t-am sin uaidh McKenna. Buailte isteach ansin ag Kevin McKernan, fear a bhí ag imirt leis na le foireann na hÉireann. Buailte isteach ag O'Hare agus sin scór maith uaidh O'Hare. Fuair sé an pas uaidh McKernan agus chríochnaigh sé. Bhí an scór sin ag teastáil anois uaidh leaids Naomh Muire. Paul Hearty anois, fear atá de shíoraí sa chúl le Ard Mhacha agus le Raonaithe na Croise ar ndóigh, gnóthaithe i lár na páirce ag Naomh Muire agus feall arís ar an réiteoir agus tá siad ag iarraidh leanacht ar aghaidh leis sciobthaí. Pas amach anseo chomh fada le Kevin McKernan. Is breá leis seo dhul ar an ionsaí, cúpla pointe iontach faighte aige isteach sa chúinne ansin, sin liathróid mhaith. Seans fós anseo ag Naomh Muire. Tá sí faighte ansin ag Donal O'Hare, fuair sé pointe álainn níos luaithe. Siar ansin chomh fada le cé atá ann ach Conall McGovern agus í curtha isteach ag Conall McGovern arís. Tá siad ag teacht ar ais go láidir. Cuimhnigh, Naomh Muire, siad seaimpíní an Dúin in aghaidh seaimpíní Ard Mhacha anseo inniu. Craobh an chontae gnóthaithe ag Raonaithe na Croise 15 uair as 16 cheann. Ní féidir iad a shárú anseo i gCraobh Uladh ná i gCraobh an Chontae. Faighte ag Clarke ansin. Pas álainn seans anseo ag McConville. Spás ag McConville agus cúl ag McConville. An pas ansin isteach uaidh Jamie Clarke isteach sa spás agus críochnaithe go hálainn ag fear atá, céard atá nach bhfuil déanta ag an bhfear seo? Oisín McConville, an laoch. Cúl álainn. An bearna anois ag méadú idir na foirne. Chúig phointe eatarthu. Teacht amach anois leis David McEntee. Buailte amach ansin ag McKernan. Líne leathchúl an-láidir acu anseo ag Naomh Muire ar ndóigh. Agus tá siad ag úsáid na pasanna láimhe, tá siad ar an ionsaí arís, an chosaint go maith ansin uaidh Kernan agus tá sí faighte ar ais arís ag Aaron Kernan. Mac le Joe ar ndóigh, spás ag Kernan, tá sé breá ábalta scóranna a thógáil é féin, cuireann sé an pas ar aghaidh ansin fad Aaron Cunningham agus bhí seans ar chúl aige. Ach bhí sé sásta lena phointe agus sásta an bhearna a mhéadú amach go sé phointe arís. Ach tá Raonaithe na Croise, tá siad ag déanamh raic anseo. Sin iad an bheirt bhainisteoir, comhbhainisteoir ar ndóigh, Tony McEntee agus Gareth O'Neill. McEntee, duine de chúpla. Tá sí faighte anseo ag Clarke arís. Ní féidir é a shárú agus sí curtha thar an trasnán ansin ag Jamie Clarke. Feicimid thall é sin, bainisteoir Naomh Muire. Níl 'fhios a'm cé chomh sásta a bheidh sé lena fhoireann go dtí seo. Frank Dawson atá in áit í buailte isteach ansin. Thug sí taobh istigh den phosta ansin. Scór mór millteach an t-am sin uaidh Kevin McKernan. Anois tá foireann óg ag Naomh Muire, foireann óg atá ag forbairt de réir a chéile, cúpla imreoir idir-chontae acu chomh maith ach ar ndóigh tá Kieran McGovern agus Eoin McCartan, tá siad in easnamh inniu. Fuair siad dhá chárta dearg sa gcluiche leathcheannais in aghaidh Leachtain. Anois tá siad ar an ionsaí arís. Pas buailte isteach ansin agus gualainn crua faighte ansin ag Kieran McGovern ach leanann sé leis an imirt. Tá sí faighte anois ag O'Hare. Seans anseo ar chúl b'fhéidir. Tá an chosaint fós go maith uaidh leaids Raonaithe na Croise agus tá siad, tá James McGovern sásta pointe a thógáil ach breathnaigh ar an chosaint ansin. Thart ar ochtar taobh istigh den mbosca ag ag leaids Raonaithe na Croise. Níl siad sásta an cúl a ghéilleadh. Feicimid thall é. Tony McEntee, fear ar ndóigh atá neart craobhacha contae, craobhacha Uladh agus ar ndóigh Craobh na hÉireann buaite aige. Tá sí faighte anois ag duine de na Kernans agus Tony atá ann. Fós ag Kernan. Ceann sin buailte isteach ag Kernan. Ó tá spás anseo os comhair ag Paul McKeown. Stoptha ag an gcúl báire ansin, Cathal Murdock. Agus, bhuel, dá mbeadh McConville ann bheadh cúl ann, cheapfainn. Anois tá sí faighte arís ag Clarke. Siar chomh fada le. Cé tá ann? Ó, sin ceann chontúirteach. Tá sí buailte isteach! Tá cúl! Níl 'fhios a'm an raibh sé ag Kyle Carraher mórán faoi. Ní dhearna sé ach cois a chaitheamh léi. Tháinig an liathróid sin isteach. Cé a bhí ann ach Clarke arís? Ní hé. McKeown a chuir isteach an liathróid sin mar a bheadh sa sacar is bhí Cunningham or Carraher istigh is chuir sé isteach sa líon í. You were reigning Ulster champions coming into this game. You're reigning All-Ireland champions. How difficult is it to keep the players tuned in to the task ahead? Listen, year in year, it's very difficult to keep boys from complacency. Teams that win tend to fade away in years after that. Luckily for our boys, we have a fresh bunch of players, a fresh bunch of subs as well, who push them on heavily. And I think we don't dwell on the past. We don't look back and say, "Great fellas, clap yourselves in the back." But once these matches is over, we can then say, "Listen, these are a great team, you've done awful well, you've now won five of the last six Ulsters, and we need to push forward." As last year's All-Ireland champions, we now get a break and we push forward again as All-Ireland champions into 2012 and look forward to a new campaign again. Crossmaglen is a very famous club nationally. I drove through there today. It seems like there's basically the lights were switched off in the town as people left. What's that community spirit? How does that feed into the club? Listen, special, special winter after winter. We have a number of gentlemen who come on the bus with us two matches, three or four different gentlemen, and they've been coming with us to matches this past 20 years, and this is what they live for. And you talk to people in the town, and this is what they live for. It gets them through winter. This is the whole community thing. Our local club last weekend got beaten in an intermediate final, so it's a special weekend for the community and a special weekend for the town, and they all buy into this. The whole town.